Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mama Divya. Teman-teman, hari ini saya lagi di kebun belakang rumah lagi. Kemarin saya sudah di sini ya, teman-teman, tapi ternyata ada kabar selama seminggu, bahkan seminggu lebih ini, teman-teman, sini sudah nggak hujan sama sekali. Setiap hari itu angin kenceng banget anginnya. Jadi cuma mendung-mendung gini aja, tapi nggak turun hujan sama sekali ya. Tuh. Ini nanti sebentar panas, sebentar mendung kayak gini, tapi nggak hujan juga. Nah, kemarin sore itu saya dikabarin sama ibu mertua bahwa tanamannya itu ambruk. Jadi seperti ini kondisinya, teman-teman. Tuh. Nih, ambruk semua. Ya Allah, lihat. Ini dari apa namanya? Koro yang pare belut tuh. Sampai kayak gini. Baik, saya mau ini ya, mau ku benerin dulu posisinya. Kasihan ya, sayang banget ya. Ya, teman-teman, ini sudah berdiri lagi dan baik-baik saja ya. Dan ini tadi cuma lepas gitu aja. Tuh, alhamdulillah nggak rusak ya. Ini mau ku ikat lagi nanti biar lebih kuat. Ini tuh parenya sudah menjalar ke atas. Ini cuma luka aja, lecet sedikit. Ini ada buahnya lagi. Dan ini yang tua, ini patah, teman-teman. Nggak apa-apa, cuma ujungnya aja, alhamdulillah. Jadi nunggu ini tua, nanti baru disudahi. Sama nunggu ini ya, sampai bisa dipanen nanti. Insya Allah mau kusudahi aja. Oh ya, ini ada yang ambruk lagi. Nih, ini apa? Roselanya. Oh, alhamdulillah nggak sampai rusak ini apa, terong sama sawi-sawinya. Ini mau ku kasih ini apa, batu bata di kelilingnya biar lebih kokoh lagi. Karena hanya ditanam di pot galon ya. Jadi kalau kena angin kencang itu bakalan terguling. Saya akan selesaikan terlebih dahulu ya, teman-teman. Alhamdulillah semua baik-baik aja. Baik, teman-teman, saya akan lanjut kegiatannya besok lagi ya. Siang hari ini kesini lagi, teman-teman, di kebun belakang rumah. Oh ya, kemarin 2 hari yang lalu itu kan sempat ambruk ya, itu tanaman pare belut sama koronya. Alhamdulillah tadi malam sudah turun hujan lagi setelah 1 minggu tidak ada hujan ya. Dan kini saya mau melihat tanaman-tanaman yang ada di sini seperti apa perkembangannya. Ini seperti ini, teman-teman. Ini cabai Thailandnya, alhamdulillah tuh buahnya. Nih sudah pada bermunculan dan ini Allahumma barik fi. Ini kelihatan sangat sehat banget. Ya, tuh lihat daunnya. Tuh. Ini buah-buahnya sudah pada bermunculan. Ini ditanam di pot galon ya. Kemarin itu sempat aku hilangin kutu-kutunya. Sudah aku hilangin satu persatu dan ini balik lagi. Tuh, ada lagi. Padahal kemarin tuh udah banyak banget yang aku buang ya. Nih, tandanya ada serangan lagi. Cepet banget ini kutu nyerang cabai itu ya. Kalau nggak rajin-rajin tiap hari disiangi atau di apa ya, kalau kutu kayak gini kalau nggak dibuangin gini ya nanti kasihan ya. Ini ya, cabainya bisa kalah sama kutu. Tuh, ini udah ada lagi nih, nanti harus aku basmi lagi secara manual. Dan ini juga sudah kelihatan bunga-bunganya bermekaran. Tuh lihat, teman-teman, alhamdulillah. Tuh juga tuh ada. Ini nanti mau kupindah aja ya. Oh, ini kemarin juga udah aku bersihin kutunya. Ini ada lagi tuh.
ya. Ini mau aku pindah di pot yang lebih besar aja ya, karena ini terlalu kecil. Dan ini yang di polybag teman-teman nih. Jadi sesuai dengan medianya ya. Kalau medianya untuk bertanam itu polybagnya kecil atau potnya kecil, jadi juga tidak terlalu besar. Beda halnya dengan yang di galon. Ini medianya kan besar, jadi tanamannya benar-benar subur ya. Nih, kelihatan banget perbedaannya. Alhamdulillah, tapi ini sudah pada berbunga. Dan ini yang awalnya keriting juga sudah bagus banget pertumbuhannya. Nih, tuh ini calon buahnya juga sudah banyak banget. Nih, yang ini udah besar. Tapi ini daunnya tuh keriting, kemarin aku gunting. Ini juga. Tuh, udah banyak buahnya. Alhamdulillah, nanti insya Allah bakalan bisa panen. Ini yang aku pindahkan 3 atau 4 hari yang lalu itu ya teman-teman nih. Ini sawi manis Hongkong, alhamdulillah. Tuh. Ini kacang panjang yang aku pindah itu sudah mulai bentar lagi ini merambat ya. Ini alhamdulillah kemarin hujan deras. Saya lihat di sini nggak ada bekicot yang merayap ke sini ya. Ini sudah lebih tua. Tuh, nunggu ini kering nanti bisa ditanam lagi. Ini korokomaknya. Masya Allah, ini ada korokomak. Nih teman-teman nih. Ini udah besar-besar korokomaknya, tapi belum ada isinya ya ini. Saya mau nunggu 2 hari lagi aja ya, sebelum saya tinggal ke Solo. Insya Allah nanti mau keluar kota lagi, nganterin ibu mertua. Tuh, bunga-bunganya teman-teman nih. Banyak banget kan calon bunganya. Ini sudah ada calon buahnya. Ini bunganya tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah serehnya nih ya teman-teman tuh semakin rimbun banget nih. Nih. Dia happy banget ini. Tuh kan. Tuh, sudah seger, sudah semakin rimbun. Ini alhamdulillah nilamnya tuh sudah seger teman-teman nih. Nanti tinggal ditaruh di tempat yang terkena sinar matahari langsung. Yang di bawah ini kering teman-teman nih. Nggak survive ya. Coba aku tancapin sini aja batangnya. Ini semayan Sam Honggingnya tuh. Ini sudah waktunya untuk pindah tanam teman-teman, karena sudah ada daun sejatinya 4 ya. Dan untuk parenya atau pare pahitnya, ini sudah pada bermekaran bunga-bunganya. Ini tuh, ini calon buahnya nih sudah mekar ya, ini bunga betina. Dan yang ini kemarin ini udah dipolinasi, walaupun di sini banyak serangga atau semut-semut yang membantu untuk polinasi, ini tetap aku bantu polinasi manual juga. Siapa tahu serangga-serangganya kelewat nggak membantu polinasi ya. Ada beberapa. Ini yang satunya ini teman-teman nih. Saya menunggu bakalan bisa dipanen ya nantinya. Ini pare belutnya sudah semakin besar, alhamdulillah. Ini nanti nunggu tua nanti bisa ditanam lagi ini. Baiklah teman-teman, terima kasih sudah selalu mengikuti video saya kegiatan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ditunggu video selanjutnya.